Ujar Nabi, Allah bahari menurunkan siksa kepada kaum-kaum nang terdahulu itu dengan penyakit menular. Jadi penyakit menular nang terjadi di satu negeri kalau di zaman bahari itu adalah siksaan Allah bagi kaum nang memang berhak mendapat siksa. Nah, jadi itu sebenarnya hukuman Allah, bala. Maka ujar Nabi, nah ini nang penting nih tuntunannya napa? Apabila kamu berada, apabila kamu mendengar di satu negeri sedang terjadi wabah penyakit menular, sementara kamu masih di luar, maka jangan kamu masuk ke dalam negeri itu. Nah, ini petunjuknya. Jangan masuk ke situ. Tetapi apabila kamu berada di satu negeri nang sedang kana wabah penyakit menular, jangan kamu keluar dari negeri itu. Dan itu petunjuknya. Jadi apabila kita di luar, sekarang ini ada satu negeri ngarannya Wuhan. Wuhan ya kah? Wuhan jua lah. Kita mendengar di situ ada penyakit ngarannya virus corona. Kada usah kita bajalanan ka Wuhan. Kada boleh, dilarang oleh Nabi kita. Di situ lagi ada wabah, jangan ikam ka situ, ujar Nabi. Tetapi sekarang kita sedang berada di Wuhan. Lalu ternyata daerah ini kana, jangan kita keluar. Itu tuntunan Rasulullah. Kan supaya kita tahu. Nah, jadi lalu mungkin orang ada bertanya, napa yu maka kaya itu Nabi tah? Napa hikmahnya? Amun Nabi itu kada batasalah. Kan cuma di antara hikmahnya kaya ini. Amunnya kita berada di luar, jangan masuk ke situ karena tahu aja di situ bapanyakit, saurang masuk sama lawan ngarannya mencalakaakan diri kita sendiri. Ya kalu lah, kan kita wajib menjaga kesehatan, memelihara diri, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, jangan dibiarkan kamu tercebur ke dalam kebinasaan. Jelas sudah tak? Jadi jangan ke situ. Kecuali, amunnya handak kecuali jua, nah kecuali memang kita petugas kesehatan nang kada kawa kada, kita mesti maurusi di situ, anu ya Allah itu gin pakai masker, pakai mungkin antibiotik, napa apakah ulun kada tahu jua tuh, harus minum ubat ini dahulu gasan supaya kita jangan kana. Itu amunnya marga darurat. Cuma amun secara umum tadi, apalagi kita nang kadada kepentingan napa-apa, sekadar handak wisata banar aja, handak melihat kaya apa gerang kota Wuhan tadi tuh, atau handak baselfie-selfie banar eh. Kada boleh. Tetapi kemudian pertanyaannya, kanapa nah maka urang nang sudah ada di situ kada dibariakan oleh Nabi keluar? Urang nang ada di situ ada dua kemungkinan. Pertama, boleh jadi sudah terkena virus. Yalah. Itu kebanyakannya. Apabila inya keluar, malah inya akan membawa penyakitnya keluar. Urang nang di luar kena kana. Itu bahayanya. Jadi sudahlah, kita sudah talanjur tajangkit, ya paling-paling berusaha baubat, berdoa, baubat, mudahan kita waras. Seandainya memang kada kawa jua, itulah sudah nasib kita, nah harus kita jalani, banyaki batobat, beristighfar aja lagi. Ya kalu lah, inilah akhir daripada kehidupan kita. Satu. Tetapi ada kemungkinan kedua, kita ternyata selamat daripada virus itu. Nya kada berataan urang di situ kana. Jadi ada urang-urang nang memang misalnya aja inya diberi Allah Ta'ala kekuatan, ada antibodi kan, apakah ngarannya imunisasi kah, inya tahan kada kana. Kan berarti urang ini diberi Allah kemampuan ketahanan daya tahan tubuh, kekebalan. Nah, urang nang kaya ini pun tatap jangan keluar karena memang diperluakan untuk menolongi nang kana penyakit. Kan bahkan mungkin seandainya inya kada kana, tetapi boleh jadi di awaknya, di pakaiannya ada virus itu, amunnya keluar tetap bisa membahayakan jua. Kan itu bagusnya tuntunan Rasulullah. Kan jadi amunnya kita paham kaya itu, kita kada bingung lagi. Amunnya kita di luar, jangan ka situ. Amunnya kita sudah berada di satu negeri nang ternyata takana, sudahlah, kita rarasaakan. Amunnya kita taumpat kana jua, ya pertama kita baubat. Nang kadua, kita banyaki istighfar, minta ampun. Boleh jadi ini adalah mendekati akhir umur kita. Sudah, nang penting kita mati dalam keadaan husnul khatimah, tetap dalam beriman, dalam zikrullah, ya kalu lah, dalam tobat nasuha. Kemudian seandainya kita ternyata kita diberi Allah kekebalan terhadap penyakit itu, ya berusahalah kita mungkin menolongi orang lain. Cuma jangan kita keluar, kena bisa kita malah umpat menyebarkan virus itu keluar. Nah, ini tuntunan.